السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا وهو العزيز الغفور اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى في الكتاب الكريم أعوذ بالله من العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال تعالى يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق من زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may wa rasula faqad faza fawzan 'azima sadaqallahu al'azim alhadirun usikum wa nafsi bi taqwallah jemaah jemaah rahimatullah subhanahu wa ta'ala mari pada kesempatan yang penuh barokah ini kita senantiasa memanjatkan Puji dan syukur dan Allah subhanahu wa ta'ala Salah dan salam tak lupa Terlimpah curahkan kepada junjungan Nabi besar kita Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Jaman Jum Jumlah Rimati Allah subhanahu wa ta'ala Pada sepatan khutbah kali ini Tak lupa hati berwasiat Mari sama-sama kita senantiasa Meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita Kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dengan sebenar-benar takwa yakni menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah dan meninggalkan apa-apa yang dilarangnya dengan harapan mudah-mudahan kita semuanya digolongkan sebagai hamba-hamba Allah yang beruntung yang selamat di dunia wal akhirah amin ya rabbal alamin jemaah jemaah rahimatullah subhanahu wa taala bersyukur kita kepada Allah bahwa hari ini kita sudah berada di tahun baru hijriah 1443 Hijriah Kita tak bosan-bosan berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Mudah-mudahan di tahun baru ini Semuanya kehidupan kita Ibadah kita dan aktivitas kita lebih baik daripada tahun-tahun sebelumnya dan mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jemaah Jumat Allah Subhanahu wa taala dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu bersabda an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aktsiru dzikra hadzi min ladzatil maut rahu Tirmizi wan Nasa'i wa Shahih dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu bersabda aktsiru aktsiru dzikra hadzi min Sering-seringlah kalian Perbanyaklah kalian mengingat-ingat pemutus kelezatan Yaitu al-maut Yaitu kematian Rasulullah selalu mengingatkan kepada kita Orang-orang yang beriman Agar senantiasa banyak ingat akan mati Ingat kematian Bagaimana caranya ada tiga hal Dalam rangka kita ingat kematian Yang pertama biasakan apabila ada saudara kita sakit Jenguk mereka Doakan mereka Perhatikan orang yang tadinya gagah, lemah, pucat, pasti tidak berdaya. Ada dua kemungkinan: kemungkinan yang pertama, kembali sehat atau kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala; yang kedua, agar kita selalu ingat mati. Kita biasakan apabila ada saudara kita yang meninggal dunia, hantarkan jenazahnya sampai ke pemakaman terakhir. Bayangkan yang di keranda itu adalah kita diusung oleh saudara-saudara kita, tetangga-tetangga kita. Insya Allah, kalau kita selalu menghantar jenazah saudara kita dan mengingat-ingat, membayangkan bahwa itu adalah kita, insya Allah kita akan selalu ingat akan kematian. Yang ketiga, caranya apa? Biasakan seminggu sekali atau sebulan sekali kita berziarah ke makam baik makam orang tua kita, makam orang-orang soleh, makam guru-guru kita di situ kita bertadabur perhatikan tempat kembali kita rumah masa depan kita ukuran yang sangat kecil dan sangat sempit jangan sampai kita ketika di pemakaman bersendagurau bercanda bahkan duduk-duduk di atas pemakaman allahumma nautubillah minjalik bertadabur kita ingat bahwa kita pasti akan kembali ke sana pertanyaan kedua kenapa kita mesti banyak mengingat-ingat kematian karena yang pertama kematian itu adalah sesuatu yang pasti hari ini kita sedang berbaris menunggu panggilan Allah subhanahu wa ta'ala jadi yang pertama kematian ada sesuatu yang pasti Allah berfirman kullu nafsin ja'ikatul maut wa innama tuwappawna ujurakum yaumal qiyamah Paman juhji alin nari pak wa dikhiral zanna pak kodpas wa malahayatu dunya illa mataul gurur yang artinya tiap-tiap yang berjiwa akan merasakan mati dan sesungguhnya pada hari kiamat sajalah disempurnakan pahalamu barang siapa yang dijauhkan di neraka dan dimasukkan ke dalam surga maka sungguh ia telah beruntung kehidupan dunia itu tidak lain hanyalah kesenangan yang menipu, kesenangan yang memperdayakan surah al-imran ayat 185 ayat yang kedua Allah berfirman kulluman alaiha pan semua yang ada di bumi itu akan binasa dalam ayat ketiga Allah berfirman aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum pi burujim musyayyadah di mana saja kamu berada kematian akan mendapati kamu kendati pun kamu berada di benteng yang tinggi lagi kokoh surah an-nisa ayat 78 di ayat yang keempat Allah pun mengingatkan kepada kita qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulakikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun ta yang artinya katakanlah Sesungguhnya kematian yang kamu lari daripadanya Maka sesungguhnya kematian itu akan menemui kamu Kemudian kamu akan dikembalikan kepada Allah Ia ya mengetahui yang gaib dan yang nyata Lalu dia beritakan kepadamu Apa yang telah kamu kerjakan Surah Al-Jum'ah ayat 8 <coughs> Jemaah di Allah subhanahu wa ta'ala Itu yang sudah pasti Yang harus betul-betul kita banyak mengingatnya Bahwa kematian adalah satu kepastian. Yang kedua, kenapa kita mesti banyak ingat mati? Karena kematian itu adalah rahasia Allah. Rahasia Ilahi, kita tidak pernah tahu apa yang terjadi besok. Kita pun tidak pernah tahu di bumi mana kita meninggal, kapan meninggalnya, hari apa, bulan apa? Allah mengingatkan kita dalam surah Luqman ayat 34. Bismillahirrahmanirrahim. wa ma tadri nafsum madza taqsibu ghadan wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut innallaha alimun khabir yang artinya dan tiada ada seorang pun yang dapat mengetahui dengan pasti apa yang diusahakan besok apa yang terjadi besok dan tidak ada seorang pun yang tahu di bumi mana dia meninggal di bumi mana dia mati surah luqman ayat 34 jadi kematian itu adalah rahasia Allah kita hanya bersiap-siap untuk banyak bekal kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam kitab Nasil Ibad karya Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, seorang hamba Allah mengajarkan kepada anaknya Luqmanul Hakim pernah berkata kepada anaknya, "Ya bunayya, innan nasa min salasati aslas." Wahai anakku, sesungguhnya manusia itu terdiri dari sepertiga bagian. Sulusun lillah wasulusun li nafsi wasulusun li dud sepertiga diri kita ini untuk Allah subhanahu wa ta'ala sepertiga diri kita untuk untuk kita yang sepertiganya adalah untuk belatung atau cacing-cacing tanah pa amal ruh pa amalillah paruhuh apa yang untuk Allah ruh kita akan kembali kepada Allah subhanahu wa ta'ala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa'amal nafsi apa yang buat kita Amal-amal kita Sodako-sodako kita Solat berjamaah kita Ta'lim-ta'lim taklim kita Dan semua kebaikan-kebaikan kita Itu yang buat kita Pak Amelidud, Apa yang buat belatung Apa yang buat cacing-cacing tanah Pak Jasaduhu Jasad-jasad kita Nanti ketika meninggal Hanya jadi santapan cacing-cacing tanah Jemaah rahimatullah subhanahu wa taala oleh karena itu mari kita selalu jadi manusia-manusia yang cerdas siapa mereka yaitu yang ingat mati dan mempersiapkan bekal ketika nanti akan menghadap Allah subhanahu wa taala watazawwadu fa inna khair az-zadi ya ulil albab berbekal kalian kata Allah sebaik-baiknya bekal adalah takwa kepada Allah subhanahu wa taala Wakturni Ya Allah Albab bertakwalah kepadaku wahai orang-orang berpikir. Mudah-mudahan di awal tahun baru ini jadi perlindungan buat kita. Tinggalkan masa lalu kemalasan kita. Tinggalkan masa lalu kikir kita. Jadilah orang-orang yang bersegera mengerjakan amal soleh. Jadilah orang-orang yang bersegera berbuat kebaikan karena lagi-lagi kita tidak pernah tahu batas usia kita harapan kita ketika kita menghadap Allah Subhanahu wa taala kita mati husnul khotimah membawa iman Islam amin ya rabbal alamin auzubillahi minasy rajim ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah ومن يبأل ذلك فأولئك هم الخاسرون Wahai orang-orang beriman janganlah harta-hartamu dan anak-anakmu melalaikan kamu dari ingat kepada Allah subhanahu wa ta'ala barang siapa yang berbuat demikian maka sungguhnya mereka termasuk orang-orang yang merugi naudzubillah summa naudzubillah min dzalik barakallahu li walakum fil quranil karim wanafa'ani wa iyakum bima fihi minal ayati wajkil hakim aqulu qauli hadza astaghfiru li walakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه الصدق والوفى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسول لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد الله تعالى بكتابه الكريم أعوذ بالله من العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك ارحم الراحمين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار ربنا واتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تهزنا يوم القيامه إنك لا تخلف الميعاد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا يا الله آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتي القربى وإن الفحشاء والمنكر والبغي يعيدكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر، أقيموا الصلاة